मी चाउरगा पंगबदुबुदी मी पिएगा सिंगबना फै लाइरिक चाउरगा पाबदा कानादबदुबुदी लाइरिक पिकलगा कानाबदुना फै माना चखिबा मतमदा माबु इकाय खुमनाबिरबा माना थुमखिबा मफमदा मागी फिदा फंगलबा माना ngangjaba matamda magi wa tabiraba mana haudorakpa thabakta miyamna tung inbiraba mabu miyamna nungsibiduna mabu phai haibiraba mado laigi thaujan phanglabani hawai maton thatpada hena wangba phajabaduda miyeng thamba hawi hidanabagi punsi khongchatta hena wangkhalakpa miduda miyeng changlakpa hawi ina khunba mi oisanu matai manau kainaduna haibadi lukhra pakhra oina hingbabudi lairaba mi oijasanu matai manau kainaba tawdana puksil tinana hingbana phai yumgi ahal oiribaduna masana ngangi yausin mamona ngangi yausin angang khuding yausilabadi masa mamau oiribasingduna mabu kaya usilakte